Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün yine bir batak tarladayız. Maalesef bu tarlalar kurumuyor. Kurumadığı için de böyle hasatta sıkıntı oluyor bize. Şimdi ters tarafa zorluyoruz. Az önce bu taraftan zorlamıştık. Eğer paleti attırabilirsek diğer tarafa. Dur. Abi az dur.
oldu mu bakalım? 1 saatten fazla mı oldu? Yavaş. Şuraya atsa çıkacak ya. Şuraya atarsa çıkar. Evet. Bayağı kurtardı. Şuradaki çamuru da aşarsa çıkacak. Palet alttan geliyor. O bataktan geldiği için oradaki kaşı yaramadı. Orayı yırtarsa makine alır kendini. Az dur abi. Hop. Al dur. Doğru bağlayalım da. Tamam.
arkadaşlar. 5712 SL. Canavar canavar. Böyle de bağlayabilirsin diyor. İsterse şu kaştan gelsin şöyle.